objetivu husi aprezentasaun ida-ne'e maka atu fó informasaun ba públiku tomak, liuliu ba ita sira ida-ne'e, i Banku Sentrál mós iha papél atu fó advokasia ba governu, nune'e informasaun ida-ne'e bele mós sai informasaun ne'ebé tulun governu hodi halo desizaun ne'ebé di'ak. No mós importante liu maka atu fasilita ita-nia diálogu ho sira. Tanba hadomi ambiente no mós atu salva kustu uitoan, nune'e relatóriu ne'ebé ke ami atu aprezenta ba ita-boot sira, ami tau iha eletróniku hotu, nune'e ita-boot sira para scan QR code ida-ne'e hodi hetan vídeo ne'ebé ke ohin hatudu ona ba ita-boot sira, relatóriu dezempeñu ekonómiku Timor-Leste ninian, sumáriu ezekutivu husi relatóriu ida-ne'e, no mós matéria aprezentasaun ne'ebé ke ha'u aprezenta daudaun. Aprezentasaun ida-ne'e fahe ba kategoria rua. Primeiru, ita sei haree sobre alvu ne'ebé ke governu trasa ba dezempeñu ou dezenvolvimentu ekonómiku iha Timor-Leste, i depois ita sei avalia ita-nia dezempeñu iha 2025, será que alvu sira-ne'e ita iha dalan ne'ebé ke loos atu atinje ou balun keta ita atinje ona. Nune'e ita hahú primeiru ho fahe ba ita-boot sira informasaun sobre alvu prinsipais ne'ebé, alvu prinsipais ba área ekonomia ninian ne'ebé ke governu trasa atu atinje durante tinan 5 de mandatu. Iha alvu prinsipál lima. Primeiru maka hakarak atinje médiu kresimentu ekonómiku 5% kada tinan. Segundu maka inflasaun menus husi 4% kada tinan. Terseiru maka investimentu setór privadu, liuliu ita-boot sira ne'ebé ke nakonu iha fatin ida-ne'e, atu iha kresimentu ba ita-boot sira-nia investimentu 10% kada tinan, i depois reseitas doméstika ba PIB 15% iha 2028, i ikusliu maka ita-nia ekonomia atu kria empregu ne'ebé ke barak ba ita-nia ema sira, liuliu ba joven sira. Ho alvus prinsipais ne'ebé ke governu trasa, Banku Sentrál mai ho planu, mai ho estratéjia tolu hodi aliña ho governu ninia alvu prinsipais sira ne'ebé ke ohin ha'u hatete, maka primeiru, espande merkadu kréditu, tanba ida-ne'e importante hodi sustenta dezenvolvimentu setór privadu, promove dijitalizasaun servisu finanseira hodi suporta ideia kona-ba dijitalizasaun ekonómika. Terseiru maka promove inkluzaun finanseira, katak ema hotu asesu ba servisu finanseira ne'ebé ke Estadu presta. Ha'u bá uluk makroekonomia ninia indikadór fundamentál ida maka kresimentu ekonómiku. Ba 2025, ita-nia kresimentu ekonómiku sa'e ba 4,6%. Tuir projesaun ne'ebé ke Banku Sentrál halo. Sa'e kompara ho 4,6% iha 2024. Ida-ne'e hatudu rekuperasaun no reziliénsia iha ita-nia kresimentu ekonómiku. Ba 2025 ba 6 ninian, Banku Sentrál projeta katak ita-nia kresimentu ekonómiku ita bele atinje ona alvu 5%, maibé ida-ne'e sujeitu ba revizaun tanba mina ninia folin ne'ebé ke sa'e tanba tunu iha Iran ne'ebá, nune'e dala ruma alvu ne'ebé ke ita trasa bele la atinje tanba xoke esternál ne'ebé ke mosu daudaun. Kresimentu ekonómiku 4,6% ne'ebé ke ita atinje ne'e sustenta husi fatór fundamentál tolu. Ida maka espansaun fiskál ka aumentu iha despeza reál Estadu ka governu ninian. Segundu maka konsumu agregadu mós aumenta, liuliu konsumu uma-kain, maibé parsialmente tanba kontribui husi despeza Estadu, liuliu transferénsias públikas, no mós iha kontribuisaun moderadu husi setór privadu. Tanba ohin vídeo hatudu, setór privadu iha kresimentu 8 e tal por cento durante 2025. Ho ida-ne'e, Ha'u hakarak partilla mós ho ita-boot sira katak ita-nia ekonomia hahú rekupera no hatudu ninia reziliénsia, mas buat ida ne'ebé ke ita nota maka iha ita-nia istória kresimentu ekonómiku desde 2022, desde 2002 to'o 2025, ita iha resesaun ekonómika dala haat. Resesaun ekonómika ne'e akontese tanba impase polítika, krize no fatores xoke esternais sira. Nune'e, para ita nafatin iha tendénsia kresimentu ekonómiku ne'ebé pozitivu, husu atu evita impase polítika ou krize akontese iha ita-nia laran. Ida-ne'e atu hatudu katak ita durante tinan tolu ikus ne'e ita-nia kresimentu ekonómiku kontinua sa'e, hanesan ohin ha'u hatudu, no mós ninia nivel de ekonomia mós sa'e, ka tamañu de ekonomia kontinua sa'e, maibé ita-nia ekonomia sei ki'ik, sei menus husi 2 bilhões. Asuntu ida importante ne'ebé ke presiza nota iha ne'ebá maka iha 2016 ita bolu dehan tinan ne'ebé ke seidauk iha krize. Iha ita-nia ekonomia por volta de 1,6 bilhões. Iha 2017 impase mosu, 18, to'o iha 2020, impase i depois COVID, halo ita tenke presiza tempu lubuk ida hodi rekupera fali ba nivel antes de pandemia. Nune'e ita-boot sira bele haree, iha 2016, 1,6 bilhões, to'o iha 2024 maka ita bele liu tiha nivel antes krize. Mensajen fundamental ne'ebé ke hakarak hato'o iha ne'e maka ho ekonomia ne'ebé ke sei domina husi setór públiku, turbulénsia ne'ebé ke akontese iha setór públiku afeta ba ita-nia dezempeñu ekonómiku i presiza tempu lubuk ida hodi rekupera. Ba fali ita-nia per capita income, ita iha 2025 iha aumentu per capita income ne'ebé ke boot tebes, kuaze besik 70 dólar, nune'e ita-nia per capita income sa'e tiha ba 1.298 dólar. Maibé kompara ho nasaun sira iha ASEAN, ita-nia per capita income sei ki'ik liu sira. Importante liu maka iha ne'e hatudu katak ita kontinua iha tendénsia ne'ebé ke krese, nune'e ita-nia ekonomia kontinua la'o, maski sei ki'ik, maibé iha dalan ne'ebé ke loos. Ho ida-ne'e ita-nia alvu ne'ebé ke ita trasa iha Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Nasionál hodi atu sai nasaun ho rendimentu médiu altu, tuir kalkulasaun Banku Mundiál nian, atu sai nasaun ho rendimentu médiu altu, ita-nia per capita pelo mínimo tenke 4.000. I ita foin 1.298, nune'e mehi ne'ebé ke ita hakarak atinje iha 2030, hodi sai nasaun rendimentu altu, tuir ami Banku Sentrál nia hanoin, karik ita bele halo revizaun uitoan ba alvu ida-ne'e. Good news ka notísia di'ak sira kontinua bainhira ita haree ba ita-nia kresimentu ekonómiku, kompara ho nasaun sira seluk, tantu iha Pasífiku no mós iha ASEAN, ita la di'ak liu, maibé ita mós la aat liu. Nune'e ita-boot sira bele haree iha ne'ebá, iha 2025, ita 4,6%, ita só lakon ho nasaun balu iha ASEAN de'it, nasaun sira iha Pasífiku ita kuaze liu. Ida-ne'e maka ha'u hakarak tau tempu uitoan ou gasta tempu uitoan hodi esplika. Dala barak ita hatete dehan despeza públika tenke ho kuidadu. Loos duni kuidadu, maibé iha ita-nia ekonomia ho agora, ita-nia ekonomia depende ba despeza públika. Nune'e despeza públika ne'ebé ke di'ak sei sustenta ita-nia ekonomia. Ezemplu mak iha ne'e, iha 2015, governu bainhira gasta, nia kontribui ba kresimentu ekonómiku liuhusi konsumu no investimentu, ne'ebé ke konsumu ne'e mai husi bens servisu, investimentu mai husi transferénsia públika no kapitál menór, oh, deskulpa, kapitál dezenvolvimentu ho kapitál menór, i depois iha konsumu públiku, ou iha konsumu agregadu, ida-ne'e parsialmente kontribui mós husi despeza públika, tanba transferénsia públika ne'ebé ke tau boot iha Orsamentu Jerál Estadu, dudu ka suporta konsumu agregadu uma-kain nian tanba osan ne'e ba direta ba uma-kain sira. Importante liu maka ita-boot sira haree investimentu, investimentu setór privadu ninian hodi kontribui ba kresimentu ekonómiku iha 2025, sa'e ba 161,2 milhões. Ida-ne'e mai husi empreza privada sira halo investimentu por volta de 38 milhões, uma-kain sira ne'ebé ke halo negósiu hamutuk 57 milhões, no mós ita-nia inventáriu ne'e hamutuk besik 60 milhões. Ida ne'ebé ke hamenus ita-nia kresimentu ekonómiku maka importasaun. Ita-boot sira bele haree iha ne'ebá, osan ne'ebé ke ita tau iha Orsamentu Jerál Estadu, konsumu agregadu uma-kain, investimentu privadu, ikus liu barak maka sai ba liur, nune'e hamenus fali ita-nia kresimentu ekonómiku, hanesan iha ne'ebá por volta de, iha 2025, hamutuk 1 bilhão 68 milhões maka ita gasta ba rai-liur. Ou se ita ba importasaun de'it hamutuk 1,12 bilhões ne'ebé ke sai ba rai-liur. Ba setór privadu, ida-ne'e bele haree hanesan oportunidade. Ba Estadu, ou liuliu ba governu konsidera hanesan dezafiu, iha sentidu oinsá para osan ne'e hela, mas ba ita-boot sira ida-ne'e hanesan oportunidade. Sira ha'u hatudu slide balun para oinsá bele sai oportunidade. Wainhira ita haree ba estrutura ekonómiku Timor-Leste ninian, ita haree tinan kotuk ikus mai ne'e, ita-nia estrutura ekonómiku seidauk muda. Katak ita-nia ekonomia sei domina husi setór públiku, importasaun sei boot, setór privadu sei ki'ik, hanesan ita-boot sira haree iha ne'ebá, setór privadu ninia kontribuisaun ba ita-nia kresimentu ekonómiku 5,7% de'it iha 2025. Maibé sa'e, kompara ho 5,5 iha 2024. Ne'e ita nafatin tendénsia ne'ebé ke di'ak, maibé presiza hadi'a estrutura ida-ne'e, liuliu hanesan ita haree gráfiku ida-ne'e, ita espera ke mean ne'e bele aumenta boot, ida mean nakukun uitoan ne'e hamenus tiha. Katak osan ne'ebé ke sai ba liur hamenus tiha, hodi nune'e ita haree katak ita-nia ekonomia sustenta ho setór privadu. Ba fali, será que ita-nia ekonomia transforma ona husi agrikultura ba manufatureira i depois ba servisu ka lae? Evidénsia hatudu katak seidauk. Tanba iha ne'ebá, iha ne'e agrikultura sei domina, kontribui por volta de 9,2% iha 2025, i restu ne'e sei mai husi setór públiku. Ita espera katak setór manufatura inul, ida-ne'e nia aban-bainrua bele aumenta, ho tan setór sira seluk bele aumenta, hodi nune'e bele transforma no diversifika ita-nia ekonomia. Mas atu halo ida-ne'e, ita-boot sira setór privadu maka tulun Estadu, tulun governu hodi halo. Ba fali indikadór seluk maka inflasaun. Ambiente de, será que sasán ninia folin sa'e iha Timor iha 2025? Dadus ne'ebé ke iha hatudu katak lae. Tanba inflasaun iha 2025 sa'e de'it 0,5%. Situasaun ne'e ami antisipa sei muda iha 2026, tanba mina ninia folin sa'e. Mas iha 2025, sasán nia folin ki'ik, nune'e hamosu buat importante rua. Primeiru, la hamenus maka'as kapasidade de kompra ema nian. Segundu, maka hasa'e kompetitividade Timor-Leste nian bainhira atu atrai investimentu privadu, tantu investimentu privadu nasionál no mós estranjeiru. Ita-nia sasán nia folin sa'e sensitivu liu ba bainhira ai-han ninia folin sa'e. Hanesan ohin vídeo hatudu katak ita importa foos barak liu husi Índia. Nune'e bainhira Índia hasa'e ninia folin foos, sasán nia folin sa'e iha Timor ne'e sa'e kedas. Nune'e solusaun ba ida-ne'e maka hasa'e produsaun rai-laran. Ita agradese tanba Señór Ministru Agrikultura iha ne'e orsida bele partilla ninia hanoin sobre oinsá atu hasa'e produsaun. Ba fali despeza públika ninian, iha 2025, iha despeza reál ne'ebé ke aumenta husi 1 ba 1,8 bilhões, kompara ho 1,7 bilhões de'it iha 2024. Aumentu ida-ne'e, hanesan ohin ha'u hatete, ho kontribuisaun maka'as ba iha kresimentu ekonómiku iha rai-laran. Maibé ho aumentu ida-ne'e mós espande ita-nia défise fiskál, nune'e ita dada osan barak uitoan husi fundu mina-rai hodi gasta. Nune'e la'o ba oin, ita presiza halo konsolidasaun fiskál hodi hadi'a kualidade despeza, asegura sustentabilidade fiskál, no mós promove produtividade no diversifikasaun ekonómika. Katak uza Orsamentu Jerál Estadu hodi atinje buat tolu. Ida-ne'e maka alokasaun, se la sala alokasaun ou despeza atuál husi Orsamentu Jerál Estadu iha ninia nivel kategoria. Iha ne'ebá ita-boot sira bele haree katak ida azúl ne'e maka ba kapitál dezenvolvimentu, liuliu liga ho infraestrutura, restu ne'e kuaze ba despezas rekorrente. Ita-nia esperansa maka ita kontrola kresimentu de despeza rekorrente i espande investimentu iha kapitál i dezenvolvimentu hodi kria kondisoens ne'ebé ke fasilita kresimentu no dezenvolvimentu setór privadu ninian. Tuir fali mai, informasaun ne'ebé ke di'ak maka ita-nia reseitas doméstika, reseitas não petrolíferos ne'ebé ke ita kolekta liuhusi Ministériu Finansas, maka kontinua, ne'e mós kontinua sa'e, liuliu iha 2025, ita-boot sira bele haree katak ida-ne'e iha aumentu lubuk ida, i se la sala to'o ona 313 milhões. Maibé presiza nota katak aumentu iha reseitas doméstika ida-ne'e nu'udar tendénsia pozitivu, porke reseitas doméstika ida-ne'e mós seidauk sufisiente atu selu totál osan ne'ebé ke ita gasta ba saláriu vensimentu. Ida-ne'e bele hatudu katak osan ne'ebé ke governu gasta, no mós osan mai husi ne'ebé hodi finansia, no mós ninia défise fiskál iha ne'ebá, haree katak ida kinur uitoan, ne'e maka reseitas doméstika ne'ebé ke ita hetan, ida kór laranja ne'e maka osan ne'ebé ke ita dada husi fundu mina-rai, se la sala ida-ne'e RSE karik, i depois maka ita aumenta tan esesu de levantamentu hodi finansia ita-nia despeza Estadu. Mensajen fundamentál husi ne'e maka ita-nia reseitas doméstika maski sa'e, maibé ita-nia dependénsia ba fundu mina-rai sei kontinua boot, tanba iha 2025 de'it ita-nia despeza ne'ebé ke finansia husi fundu mina-rai hamutuk 82,7%. Katak maioria de despeza finansia ho osan ne'ebé ke ita dada husi fundu mina-rai liuhusi RSE no mós esesu levantamentu. Ba fali fundu mina-rai ninian. Dezde fundu ne'e estabelese iha 2025 to'o, oh, deskulpa, 2005 to'o 2025, ita gasta ona osan hamutuk 18,8 bilhões. Ita gasta ne'e governu dada, ou governu tau iha Orsamentu Jerál Estadu, i depois totál ne'e maka 18,8 bilhões. Osan ne'ebé ke dada husi fundu mina-rai. Husi ne'e, husi iha 2025, ita-boot sira bele haree katak iha osan hamutuk 1,45 bilhões maka ita dada hodi finansia ita-ninia despeza Estadu. Importante atu fó hanoin katak sustentabilidade fundu mina-rai importante ba sustentabilidade fiskál no mós estabilidade makroekonómika. Nune'e ita bele kontinua depende ba fundu mina-rai, maibé asegura katak ninia sustentabilidade iha, hodi nune'e ita nafatin estabilidade makroekonómika. Ida-ne'e nafatin iha fundu mina-rai ninian, iha parte sorin ita-boot sira bele haree katak iha 2025, ita-nia retornu investimentu hamutuk 1,77 bilhões. Ita dada de'it 1,45 bilhões. Katak uza de'it ita-nia osan ne'ebé ke ita hetan husi investimentu mós la hotu. Tanba ne'e maka kontribui ba aumentu iha balansu 18,6 bilhões. Ita espera katak merkadu nafatin di'ak, Maromak nafatin tulun ita, hodi nune'e ita-nia fundu ne'e nafatin hetan retornu ne'ebé ke di'ak, hodi nune'e ita bele kontinua uza ba longu prazu. Ba 2025, osan ne'ebé ke mai husi fa'an mina no gás, husi Bayu-Undan hamutuk 36,1 milhões de'it. Tanba hanesan ita hotu hatene katak kampu ne'e taka daudaun. Nune'e, se karik ita haree ba dezempeñu investimentu durante tinan tolu, iha 2023, 1,5, 2024, 1,2, 2025, 1,7. Kontinua hatudu dezempeñu ne'ebé ke di'ak, maibé ida-ne'e konforme merkadu ninia lala'ok. Ba fali setór finanseiru. Setór finanseiru, iha ne'e liga ho setór bankáriu. Ita iha banku lima ne'ebé ke agora opera iha ita-nia rai. Banku rua hetan, banku lima ka neen, deskulpa. Neen agora opera iha ita-nia rai. Sira-nia totál aset ne'e hamutuk 2,8 bilhões. Nia boot liu fali ita-nia ekonomia ne'ebé ke 1,9 bilhões. Katak banku sira riku liu fali ita-nia ekonomia. I depois, buat ne'ebé ke halo ami Banku Sentrál toba la dukur maka osan ne'ebé ke agora barak iha banku, agora barak maka sei tau iha. Agora daudaun barak maka sei tau iha rai-liur. Hanesan hatudu iha ne'ebá 1,4 bilhões ne'e tau iha rai-liur tanba buat rua. Primeiru, atu investe ita-nia rai-laran liuhusi kréditu, banku sira dehan risku. Segundu, maka ita ladún iha instrumentu ba banku sira atu halo investimentu. Nune'e nu'udar responsabilidade ami-nian, governu nian, para oinsá ita hadi'a ambiente kréditu hodi nune'e osan ne'e bele fakar ba ita-nia ekonomia, no mós ita tenke kria instrumentu ne'ebé, instrumentu finanseiru ne'ebé ke osan ne'e bele kanaliza ba hodi sirkula iha ita-nia ekonomia. Instrumentu ida maka treasury bonds, treasury bills, ou treasury notes. Totál osan ne'ebé ke banku sira kanaliza ona ba setór privadu, ba uma-kain liuhusi kréditu maka hamutuk 642 milhões. Imajina, husi 2,8 bilhões, foin 642. Nune'e ita presiza servisu hamutuk para osan sira-ne'e oinsá atu kanaliza ba ita-nia ekonomia. Oke. Ba fali, osan ne'ebé ke ohin banku sira iha ne'e mai husi ne'ebé? Mai husi ita. Ita sira ne'ebé ke depozita ita-nia osan iha banku. Tanba ne'e maka banku sira kuandu risku, sira la fó duni kréditu tanba sira jere ema nia osan, la'ós sira-nia osan. Nune'e kuandu sira haree katak risku ne'e monos maka sira foin fó. Risku kuandu aas, sira mós ta'uk tanba fó tiha mak ita-boot sira la fó fila sira-nia osan, sira atu fó fali, depois ema sira bele tau sira-nia osan iha banku ne'e halo nusá. Nune'e ita hamutuk oinsá atu hadi'a ita-nia an, hadi'a ambiente, hodi nune'e kuandu osan ne'e sai ba ekonomia karik, hotu-hotu kontente, hotu-hotu hakmatek, risku menus. Banku sira mós hanesan empreza, sira mós setór privadu. Ba 2025, sira halo osan ka lae? Sira halo. Banku sira ne'ebé ke iha Timor-Leste, iha 2025, sira-nia retornu hamutuk 9,6%, ou em termos de nominal, karik 107 milhões. Ne'e ba banku sira, mas ne'e banku sira ne'ebé ke opera iha ita-nia rai-laran, agora sé maka hetan barak liu, ami labele divulga sai ba ita-boot sira. Maibé kompara ho 2024 ninian, sira-nia reseitas ne'ebé ke, ou rendimentu ne'ebé ke hetan tun uitoan fali. Tanba iha 2024, rendimentu ne'ebé ke sira hetan hamutuk 113 milhões, Iha 2025 tun ba 107 milhões. Ida-ne'e tanba fatór rua. Primeiru, maka banku balu, dala ruma ita-boot sira barak mak diskorda ho ha'u, banku balu hahú hatún ona ninia funan kréditu. Entaun, osan ne'ebé ke nia hetan husi funan kréditu hahú menus. Segundu, maka ami pusa sira para promove dijitalizasaun finanseira, nune'e sira halo investimentu iha dijitalizasaun, nune'e sira la halo osan. Rua ne'e maka kontribui ba sira-nia lukru tun, maibé sira nafatin halo lukru. Oke, ida-ne'e mak importante tebetebes ba ita-boot sira, liuliu ba setór privadu sira. Husi totál kréditu ne'ebé ke instituisaun finanseira, banku no instituisaun mikrofinansa, fó ona ba ita-nia ekonomia hamutuk 724 milhões. Totál osan, outstanding credit. Maibé husi totál osan ida-ne'e, barak liu maka ba kréditu indivíduu. Tanba sá mak kréditu indivíduu, ka ita bolu dehan multi-purpose loan. Ida-ne'e mak barak, tanba indivíduu barak mak uza sira-nia saláriu hanesan garantia. Ne'ebé ke seguru ba banku sira hodi fó empréstimu. Ba setór potensiál sira, sira hetan kréditu ne'ebé ke uitoan de'it. Por ezemplu, iha 2025, setór agrikultura hetan de'it 10,4 milhões, manufatura hetan de'it 7,5, ho tan turizmu 31,5. Agora, setór ne'ebé ke hetan mós osan uitoan, barak uitoan kompara ho kréditu indivíduu maka komérsiu no finanseiru ninian. Ne'ebé ke hamutuk 188. Sira karik dadus sira-ne'e bele fasilita para ita halo diálogu tanba sá setores produtivus sira-ne'e hetan atensaun mínimu husi banku sira ne'ebé ke agora. Entaun, husi ne'e, tuir ami-nia hanoin, Banku Dezenvolvimentu ne'ebé ke governu planu atu estabelese ne'e muda solusaun ida, solusaun ida fali maka títulu rai, títulu, sai títulu, rejistu títulu, ida-ne'e solusaun ida, i lei sira ne'ebé ke aprova ona hanesan rejime garantia mobiliáriu, padraun kontabilidade ne'ebé ke agora daudaun ida, tanba sá mak padraun kontabilidade importante. Ha'u dala barak husu banku sira nu'usá imi la fó kréditu imi-nia osan barak. Sira dehan sá, ita-nia setór privadu balu, balu, mai ami husu dehan imi-nia relatóriu finanseiru halo nu'usá. Sira labele aprezenta. Entaun, sira dehan kuandu la iha relatóriu finanseiru, la iha planu negósiu, risku mai ami atu fó kréditu ba ita-boot sira. Nune'e padraun kontabilidade ne'ebé ke Ministériu Finansa agora prepara daudaun, sei tulun ita-boot sira para ita-boot sira bele halo relatóriu finanseiru ho di'ak, hodi fasilita ita-boot sira finanseiru. I depois rejime insolvénsia ne'ebé ke MECAE ho Parlamentu aprova ona, no mós literasia finanseira. Buat ida simples de'it ba ita-nia maluk setór privadu sira. Literasia finanseira ne'e, ha'u hakarak foti ezemplu ki'ikoan ida de'it. Labele kabur despeza privadu ho despeza negósiu. Timor ne'e barak maka sei kahur rua ne'e. Despeza privadu ho despeza negósiu kahur hamutuk. Projetu sai, bá ona balu, di'ak. Mas ida projetu ne'e despeza negósiu, bá balu ne'e despeza privadu. Jadi ita kahur hamutuk dala ruma buat ne'e la'o di'ak. Tuir fali mai, ida-ne'e atu hatudu diferensa entre funan ba kréditu no mós funan ba depózitu. Funan ba kréditu iha 2025, tun uitoan de'it, ba 10,4% husi 10,6% iha 2024. Maibé, banku balu maka hahú hatún ona ba díjitu ida. Saida mak ha'u hakarak hatete iha ne'e katak, banku barak mak mai ko'alia ho ami katak, ba kliente sira ne'ebé ke ami fiar, ami tuir sira, ami dehan ita-boot sira hakarak kréditu ka lae. Ba sira ne'ebé ke ami la fiar, mai dala ruma harohan mós ami la fó. Ou dala ruma fó, mas nia funan boot. Ida-ne'e atu hatete katak ita presiza hadi'a ambiente, tantu husi setór privadu, ambiente kréditu em geral, no mós kuadrus legais sira ne'ebé ke importante, no banku sira também, sira presiza hadi'a sira-nia servisu. Oke. Ida-ne'e ha'u hakarak ba uza tempu uitoan hodi esplika. Iha tinan 2025, ita hasai osan hodi sosa sasán, ka importa sasán husi rai-liur hamutuk 960 bilhões. Osan sai ba rai-liur husi ita hodi sosa sasán. Ita hetan osan husi esporta ita-nia sasán 126 bilhões ne'e. Ne'ebé 960 ne'e ba setór privadu, hanesan ohin hatete, tenke sai oportunidade ba ita-boot sira. Halo nu'usá para osan sira-ne'e balu hela. Husi osan ne'ebé ke gasta ba rai-liur, ba sosa sasán intermediária hamutuk 345, ba konsumu hamutuk 337, no mós ba selu. Agora, buat ne'ebé ke ha'u hakarak hato'o iha ne'e maka, ita-boot sira nota, sereál ne'e por volta de 66,3 juta US dollar ne'ebé ke ita gasta ba rai-liur hodi importa produtu sereais mai. Ba ami Banku Sentrál nia hanoin, ida-ne'e sai oportunidade boot ba ita-nia setór privadu rai-laran hodi halo nu'usá para osan sira-ne'e balu hela iha Timor-Leste. Ba fali esportasaun de servisu. Ne'e interesante. Esportasaun de servisu, ita esporta 142,9 milhões. Mas importasaun de servisu, ita gasta 473,1 milhões. Importasaun de servisu ne'e saida? Viajen no paseiu. Ita sai ba rai-liur, ita paseiu ba rai-liur, ou ema presta servisu mai ita tanba ita ba rai-liur, ne'e hamutuk 203 milhões. Tanba ne'e maka ha'u haree hanesan ida-ne'e oportunidade sira ne'ebé ke aprezenta ba ita-boot sira, hodi nune'e, sira diskusaun ne'e, ita bele ko'alia para halo nu'usá osan balu ne'e hela. Oke. Ida-ne'e hanesan tabela simples, maibé tabela ne'ebé ke aprezenta oportunidade. Olá, tem tabela la sai oportunidade. La aprezenta oportunidade. Ita-boot sira bele haree iha ne'ebá. Sereál 95,7 milhões, mas ida-ne'e dadus 24 nian, ha'u hanoin slide ne'e mak la sai hotu, husu ba. Mas saida mak ami hakarak hatete iha ne'e, ita gasta osan 66,3 milhões hodi sosa produtu sereais, inklui foos, sira-ne'e, hodi mai iha ita-nia rai, sai oportunidade ba ita-boot sira para osan sira-ne'e balu hela. Ita mós sosa besik no 30 milhões ba produtus na'an. Na'an sira-ne'e mós ita sosa, ita gasta por volta de 30 milhões iha 2025 hodi importa mai ita-nia rai-laran. Ha'u hanoin se karik setór privadu rai-laran maka bele haree ida-ne'e hanesan oportunidade, osan balu bele hela. Ha'u bá liu fali remiténsia, lalais liu. Remesa, deskulpa. Remesa iha 2025, ne'ebé ke ita hetan husi ita-nia labarik sira servisu iha rai-liur, hamutuk 181 milhões. Ne'e boot, tanba nia reprezenta por volta de 10,3% husi ita-nia PIB. Tanba ne'e mak labarik sira-nia kontribuisaun ne'e boot tebes. Sira servisu iha rai-liur, sira haruka osan mai, osan ne'e kompara ho ita-nia obin. Kafé ninian, kafé iha 2024, obin 5, ita esporta de'it 36 milhões. Labarik sira iha tinan ida, sira haruka 191, ou 181 milhões mai iha ita-nia rai-laran. Mai, ida-ne'e barak liu mai husi maluk sira ne'ebé ke servisu iha UK, tuir fali mai iha Austrália, tuir fali mai iha Koreia do Sul. Maibé, ita-nia osan ne'ebé ema sira mai servisu iha ne'e, hodi lori sai ba liur mós la'ós uitoan. Hamutuk 109 milhões iha 2025. Ida-ne'e ba sira ne'ebé servisu iha setór privadu, hanesan badaen sira dala ruma ita uza ema Indonézia, ita selu, ne'e lori osan ne'e sai ba liur, no mós sira ne'ebé ke servisu iha setór públiku. Hanesan asesór estranjeiru sira ne'ebé ke servisu iha governu, selu, sira haruka osan ba sira-nia rai, ida-ne'e maka tau hamutuk kontribui ba 109 bilhões. Nune'e ha'u hanoin foku espesiál ha'u hakarak ba setór privadu ninian. Setór privadu ninia osan ne'ebé ke tau iha ita-nia ekonomia hamutuk iha 2025 hamutuk 101 milhões. Setór públiku ninia investimentu iha ita-nia ekonomia 348. Ya, ita-boot sira bele haree iha ne'ebá. Agora, sobre kontribuisaun em termos de persentagem, em termos de investimentu nia kontribuisaun ba ekonomia, setór privadu ninian hamutuk 5,7. Sai nafatin. Ha'u hakarak motiva katak ita-boot sira-nia kontribuisaun ne'e maski sei ki'ik, maibé sai. Ita espera katak tinan oin bainhira ita halibur fali, aumenta ne'e la'ós aumenta uitoan, aumenta barak. I depois, ita kuandu haree katak durante tinan lima ikus ne'e, setór privadu ninia investimentu halai liu ba setór ida ne'ebé? Konstrusaun, primeiru, fa'an sasán, segundu, tuir fali maka ba manufatura. Ou tuir fali mai ba informasaun no telekomunikasaun. Katak ita-boot sira ne'ebé ke barak iha fatin ida-ne'e, ita-boot sira mós kontribui hodi tau osan barak iha dezenvolvimentu de infraestrutura, balun loke loja hodi fa'an sasán, ba setór sira hanesan prodús sasán, hanesan manufatura sasán, ida-ne'e sei uitoan. Espera katak ba oin ita sei tau osan barak, investe barak iha setór manufatura no setór produtivu. Agora ba osan sira ne'ebé ke mai husi rai-liur, mai tama iha ita-nia rai, ka ita bolu dehan FDI, Foreign Direct Investment. Ida-ne'e dadus 2025 ne'e ami seidauk iha, mas 2024 ninian ami iha. Ida-ne'e mós hatudu tendénsia ne'ebé ke kuaze hanesan ho investimentu privadu iha rai-laran. Katak sira ne'e maluk sira ne'ebé ke lori ita sira-nia osan mai husi rai-liur mai iha rai-laran ne'e mós foku liu ba projetu de konstrusaun ou investimentu iha área konstrusaun, tuir fali mai maka fa'an sasán, hanesan ita haree loja barak ne'ebé ke nia na'in mai husi ema estranjeiru, no mós servisu sira seluk, hanesan servisu finanseiru no seguru. Tanba ne'e maka polítika, ita halo diálogu para ita haree oinsá atu fasilita malu hodi dirije osan balu, osan sira-ne'e balu halai ba setór produtivu sira. Agora, setór ne'ebé ke hetan kréditu barak liu husi setór finanseiru, hanesan ohin ha'u esplika ona, katak ba konstrusaun, ba komérsiu no finansas, no ba indivíduu. Ba turizmu, iha uitoan, ba setór produtivu sira seluk ne'e sei ki'ik tebetebes. Ba fali setór privadu ninia kontribuisaun ba kriasaun de empregu. Ita haree katak kriasaun de empregu barak liu mai husi setór fa'an sasán, katak ida bisnis ne'ebé ke fa'an sasán mai emprega timoroan barak liu, tuir fali mai ho konstrusaun, i depois maka tuir fali mai ho setór sira seluk. Nune'e, ita bele hatete katak dala barak ita haree, oh, ema fa'an sasán barak demais ona, mas husi parte ida ne'ebé ke ita bele, parte kriasaun de empregu, sira di'ak tanba hatudu katak sira kria empregu ba ita-nia maluk sira. Atu konklui, ha'u hakarak hato'o mensajen ida iha ne'e katak, ba setór privadu, maski ho dezafiu sira ne'ebé ke ita hasoru, ita-boot sira kontinua halo investimentu tanba Estadu, liuliu governu, asegura estabilidade makroekonómiku iha ita-nia rai, ho indikadór sira hanesan hatudu iha ne'ebá. Katak ita-nia kresimentu ekonómiku kontinua sa'e, ita-nia inflasaun ki'ik, ita iha osan hodi gasta, tanba osan ne'e funu mina-rai iha, i depois kréditu ba ita-boot sira maski sei ki'ik, maibé kontinua aumenta, no mós setór privadu, ita-boot sira-nia dezempeñu iha 2024, besik ona alvu ne'ebé ke governu trasa, tanba ita-boot sira-nia kresimentu 8,8%, governu dehan 10% kada tinan, ne'ebé ke besik ona. Espera ke tinan oin atinje ona. Só ke ita mós tenke konsiente katak ita mós iha dezafiu uitoan. Dezafiu ida maka défise fiskál sei boot tanba reseitas doméstika seidauk sufisiente hodi suporta ita-nia despeza totál. Segunda maka ita-nia produtividade sei ki'ik, nune'e ohin 900 e tal milhões ita importa sasán sira liu mai tanba produsaun rai-laran la iha, i depois ita-nia kontribuisaun husi setór privadu ba kresimentu ekonómiku foin 5,7%. Ita espera katak kuandu atinje ona 15 ba leten, ida-ne'e ita iha diresaun ne'ebé ke loos. Nune'e saida mak presiza hadi'a, ne'e hanesan ami fó informasaun de'it, mas diskusaun detalle orsida señór ministru mak hato'o ba ita-boot sira katak tuir ami-nia hanoin, títulu rai ne'e importante, dijitalizasaun ne'e importante, i depois kontinua halo investimentu iha setór infraestrutura, hadi'a klima de investimentu, ho tan sasán sira seluk. Tanba sasukat ne'ebé ke iha hatudu katak ita sei iha okos liu em termos de ita, sasukat sira ne'ebé ke ita uza hodi fasilita dezenvolvimentu no investimentu setór privadu ita-nia rai-laran. Ho ida-ne'e, ha'u hakarak aproveita oportunidade hodi agradese ba ita-boot sira-nia atensaun. Ohin, ita mai hamutuk iha ne'e atu halo mós diálogu ho setór privadu. Kona-ba kestaun ida ne'ebé sei molda ita-nia futuru, atu oinsá Timor-Leste bele harii ekonomia ida ne'ebé la'ós Estadu mak impulsiona, maibé mós ho enerjia, inisiativa no investimentu husi setór privadu no povu tomak. Kestaun ida-ne'e mak ohin ita foti iha diálogu ne'ebé sei akontese. Iha tinan sira foin hahú ita-nia independénsia, ita-nia knaar klaru tebes, ita tenke garante pás no harii Estadu. Ita halo ida-ne'e iha frajilidade laran, ho rekursus limitadus, la iha osan, no ho fitar boot husi konflitu ne'ebé ohin loron sei eziste iha ita-nia sosiedade. Maibé, ita mós komprende katak frajilidade la'ós kondisaun ida ne'ebé permanente, hanesan buat ida ne'ebé ita bele ultrapasa ho uniaun no esforsu kontínuu. Ita fó prioridade ba rekonsiliasaun tantu iha rai-laran komu Indonézia, tanba ita hatene katak la iha pás se la iha dezenvolvimentu. Ao mesmo tempo, ita foti desizaun ne'ebé sei molda ita-nia futuru ekonómiku. Iha 2005, ita kria Fundu Petróleu, atu asegura katak rikusoin ne'ebé mai husi ita-nia rekursus naturais, klaru, ita bele jere ho forma responsavel ba interese ita-nia povu nian no ba tempu naruk. Tanba ne'e mak mosu osan povu nian, jere ho di'ak. Ita entrega jestaun Fundu Petrolíferu iha Banku Sentrál independente nia liman, ne'ebé hatudu importánsia knaar boot ne'e. Ohin ita hotu haree, apresia tebes, no admira kapasidade husi ita-nia Banku Sentrál. Dezde nia kriasaun, Banku Sentrál jere fundu ne'e ho profisionalizmu duni no transparénsia. Estabelese iha Fundu Petróleu, ita presiza mós garante pás iha ita-nia país. Tanba ne'e maka ita hasoru iha 2005 to'o 2007, 8, krize boot ida ne'ebé ita konsege duni rezolve. Ita hotu sei lembra katak iha 2009, iha okaziaun 10º aniversáriu referendu, povu Timor bele hamutuk hodi deklara adeus konflitu, benvindu dezenvolvimentu. Konkista estabilidade, hahú bainhira ita hetan tiha estabilidade iha ita-nia rain, ita hahú planeamentu ida ba longu prazu, no halo konsulta nasionál ida atu define prioridades ba futuru. Tanba karik, ha'u sala. Bainhira ita kaer ukun, ita tenke iha vizaun ida, tenke iha estrada ida ne'ebé hatudu ita atu bá ne'ebé. Tanba ne'e mak iha 2011, povu Timor define nia vizaun iha Planu Estratéjiku de Dezenvolvimentu atu implementa entre 2011 to'o 2030. Núkleu ka esénsia vizaun nian maka atu proteje ita-nia soberania nasionál no harii nasaun ida ho ekonomia ne'ebé forte no ho populasaun ida ne'ebé saudavel no bem edukada. Atu alkansa objetivu ida-ne'e, ita hatene katak etapa tuirmai iha ita-nia dezenvolvimentu maka tenke harii infraestruturas nasionais, infraestruturas básicas, katak infraestrutura ne'ebé ita define mak sai baze ba dezenvolvimentu áreas sira-sira hotu. Primeiru, ita harii sistema jerasaun de distribuisaun enerjia elétrika atu lori eletrisidade ba populasaun tomak iha ita-nia país. Bainhira governu tama, iha meados de 2023, sei barak tebes. Ohin loron esforsu an, suku hotu-hotu hetan tiha ona, falta 193 aldeias ne'ebé sei esforsu to'o tinan ida-ne'e, la iha aldeia ida ne'ebé la hetan eletrisidade. Tuir fali mai ita iha rede rodoviária atu liga ita-nia komunidades no permite empreza sira bele espande no dezenvolve an iha ita-nia rain. Tanba agora mós, depois de ita harii tiha infraestruturas nacionais, redes nacionais, ita agora tama daudaun ba estradas, postu, postu ba suku, ba aldeias, tanba ida-ne'e mak ita temi, bainhira ita temi infraestruturas básicas iha aldeia ida, ema moras bele bá hetan buka asisténsia médika, labarik sira bele bá eskola, sasán ne'ebé prodús karik bele bá merkadu, buat sira-ne'e hotu. Entaun, agora, ita mós liga ona kabu submarinu internet mai ita-nia kosta, atu fornese internet ho velosidade aas ba ita-nia populasaun no ba empreza sira hodi liga Timor-Leste ba mundu. Lakleur, ita sei hahú rekualifikasaun ba Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, hodi halo sai fasil liu deslokasaun ema nian, emprezas no investidores sai tama mai Timor-Leste. Señór no señora sira, ita harii sosiedade ne'ebé moris hakmatek, tolerante no Estadu demokrátiku ida ne'ebé respeita dignidade umana no Estadu de Direitu. Kompara ho rai barak tebes iha mundu, ukun an kleur liu ita. Husi kedas 1960, 1970, ita La'ós gaba an, mas bele kontente kedas ita-nia Estadu de Direitu Demokrátiku funsiona ho di'ak. Saida mak ita halo, la halo buat hotu-hotu, mas saida mak ita halo, bele garante ona ita atu la'o tan ba oin. Etapa tuirmai ne'e maka harii ekonomia ida ne'ebé ita-nia setór privadu maka sei impulsiona. Ohin temi konstrusaun do Estadu, Estadu tenke iha instituisoens ne'ebé di'ak, ema sira ne'ebé bá servisu iha Estadu tenke hatene sira-ne'e la'ós atu bá simu osan, maibé servisu ba defende rai ida-ne'e, dezenvolve rai ida-ne'e, no dezenvolve povu nia moris. Maibé ita mós iha prosesu konstrusaun da nasaun. I konstrusaun da nasaun la'ós de'it Estadu, Estadu sei hamutuk, sei koopera, halo lejizlasaun karik, halo rezolusoens karik, halo buat ruma karik, ho sosiedade no mós liuliu ho setór privadu nasionál ou internasionál, mas ita buka atu fokus liu ba setór privadu nasionál. Ohin iha aprezentasaun BCTL nian ita haree lakunas barak tebes. Lakunas barak tebes. Tanba ne'e mak diskusaun hanesan ohin nian, ita sei repete sempre que ita presiza para ita haree took sé loos mak partisipa, sé loos mak atu buka ekonomia ita-nia país, setór privadu. Ha'u temi ona iha prosesu desentralizasaun iha fatin hotu-hotu, ha'u la hatene se ohin ne'e mai husi munisípiu sira mai ka lae, se mai, sin, tenke hadi'a ita-nia ulun, ita-nia hanoin, ita-nia vizaun. Hadi'a, haree didi'ak ita-nia oportunidade atu halo saida. Porque ha'u temi beibeik mós, ohin mós temi tiha ona. Buat hotu-hotu ita importa. Ita importa buat hotu-hotu. Tanba ne'e maka, haka'as beibeik, haka'as beibeik, husi membrus governu sira, mas liuliu ba sosiedade. Ita-nia povu agora haree de'it mak mobile, mobile, labarik sira ki'ik sira, mobile, mobile de'it. La'o la haree malu ona, nune'e de'it, nune'e de'it. Tanba ne'e maka iha setór produtivu ita iha problema boot, tanba sira lakohi ona hafo'er ain, hafo'er liman, hakarak de'it mobile, mobile. Ita tenke haree ida-ne'e duni, tenke diskute beibeik, hasoru malu beibeik ho setór privadu, tanba ida-ne'e mak sei bele hatudu katak timoroan sira bele iha vizaun ida ba futuru. Ida haree ba saida mak nia bele halo. Tanba dala ruma mós ha'u temi ba joven sira, lalika husu, labele husu ba Estadu saida mak Estadu tenke fó ba ó. Husu ba ó-nia an rasik, saida mak ó bele halo ba rai ida-ne'e, ba povu ida-ne'e. Tinan kotuk, tinan kotuk lae. Karik tinan kotuk, ou iha tinan ida-ne'e, fulan hira liubá, iha Metiaut, bá restaurante ida, iha fali fatin seluk, restaurante seluk, labarik foin sa'e de'it, barak tebes, ko'alia, kenta, halimar, sira atende ha'u, bá bolu ha'u. Ha'u dehan, epá, ne'ebé ha'u bá to'o ne'ebá. Jovens ne'ebé hasai enjeñaria sivíl, Barak tebetebes. Sira iha ne'ebá, ha'u kontente tanba sira iha ne'ebá diskute ba malu. Ita lalika hanoin atu bá hetan servisu iha governu. Ita buka to'ok saida mak ita bele halo nu'udar enjeñeiru sivíl. Kapás tebes, inisiativa ne'ebé di'ak tebes. Ida-ne'e la'ós de'it ba sira ne'ebé hasai enjeñaria, maibé mós ohin hatudu tiha ona, sei fahe ba hotu-hotu, tenke fahe ba hotu-hotu. Liuliu, la'ós atu haree de'it ita la'o ona to'o iha ne'ebé, la'o ona to'o iha ne'ebé, mas atu hetan konsiénsia katak imi mak sei dezenvolve ita-nia rain. Governu sei partisipa, kria kondisoens, mas oportunidade sei bá tomak imi-nia liman. Entaun, imi mós temi falta de trabalho, a força de trabalho, ita mós temi, i ha'u gosta tebetebes, ita mós temi remitências ne'ebé hetan, eduka ba família, hodi halo uma, halo kapás loos. Maibé, ita atu haruka de'it hanesan ne'e, susar tebetebes. Ita mak tenke muda ita-nia joven sira-nia mentalidade atu servisu, atu servisu. Ne'e duni, atu temi de'it katak ita-nia problema mak ida-ne'e, joven sira hasoru falta de empregu. Tanba ne'e mak ohin ha'u temi tiha ona ezemplu enjeñeiru sira. Lalika hanoin de'it atu bá obras públikas ka atu bá iha ne'ebé ne'ebé, hanoin to'ok saida mak ó bele halo ba Timor. Ne'e duni, tanba ohin mós temi buat barak ne'ebé ita konsome, mai hotu husi rai li'ur, osan barak tebetebes ne'ebé bá li'ur. Nusá mak ita, no mínimu, ita redús importasaun. Ita tama ASEAN, ita labele kompete ho ASEAN. Buat ne'ebé sira halo, halo tiha ona. Ita atu prodús 10 kilos foos, Índia prodús 10 toneladas, Malázia prodús, Tailándia prodús, Vietnam prodús, ita atu kompete oinsá? No mínimu, ita asegura ita-nia konsumu anuál, hodi osan la bá li'ur. Iha buat oioin. Aproveita. Ohin loron ita hatudu dehan katak ita-nia dezenvolvimentu ekonómiku ne'e atu la'o kapás, imi mak tenke book an, hanoin. Ananás iha ne'ebé hui ba barak tebetebes, mas tanba ita-nia agrikultór sira, se sira prodús haat, ita la sosa, tinan seluk sira la fa'an. Mas ita sosa, ita husu tan, tinan seluk 10, tinan seluk fali 20, nune'e beibeik. Mas ita-nia problema boot mós maka tenke eduka ita-nia povu, eduka ita-nia maluk sira. Ha'u prodús tiha ona, ha'u fa'an, karu liu fali ida be ita importa ne'e. Ida-ne'e mós problema boot. Ne'e mak ne'e tenke sai diskusaun entre setór privadu. Ha'u sente katak ha'u lalika ko'alia barak, tanba ita presiza duni diskute nafatin. Ko'alia ba malu. Ko'alia ho governu. Saida ohin temi ona rai ba kréditu ida-ne'e, ida-ne'e, ida-ne'e. Mas atu ko'alia mós katak Banku Nasionál Dezenvolvimentu ne'ebé sei harii atu fó liuliu ba mikro no pekenas empresas. feto potensiál barak tebetebes, i tinan kotuk iha estadu ne'ebá sira hamosu mina-uma kapás tebetebes, mas osan la iha atu kontinua. Redús importasaun, osan ba povu nia liman. Osan hela iha timoroan sira-nia liman. Husi governu. Ida mak ida-ne'e duni, tanba ita sabe bem ke esesu husi fundu petróleu, esesu permitidu ita sai ne'e. Osan menus dá conta. Loos. Mas iha justifikasaun, tansá mak ita hasai, tenke hasai tanba buat ne'e nune'e. Maibé, besik hotu ona, Ministru Petróleu ne'e, Great Sunrise la hatene bainhira mak to'o. Ita temi Great Sunrise atu mai ne'e, la'ós de'it atu fó osan mai ita. Maibé ba benefísius indiretus ba populasaun. Ema sira be servisu ne'ebá, em vez de han fousaun, han amor, han família, amor ne'e foos nian. Família mós foos nian. Mai hotu-hotu liu. Uza tiha Tetun, ita hanoin katak prodús ne'e. Sabaraka, saida de'it mak bele prodús, ema sira-ne'e atu han karik, ita fó ba sira han. Ne'e mak benefísius indiretus, tanba ne'e mak ita defende tebetebes atu mai ita-nia rai ne'e, tanba ita baruk-teen, entaun husik ba de'it ita-nia dalan, ita simu de'it osan hanesan fundu petróleu husi Bayu-Undan. Benefísius indiretus. Ohin mós dehan turizmu. Sin, turizmu komunitáriu. Turizmu komunitáriu, tanba ne'e mak la'ós ona ami mak atu bá organiza nu'udar governu, maibé setór privadu, husi munisípiu sira. Ne'e mak ha'u dehan ba sira, imi tenke buka koñese nia rai di'ak liu munisípiu sira seluk. Hodi haree dehan katak, oh, ne'e di'ak, ne'e bá di'ak. Ha'u mós dehan ba kona iha reuniaun sira desentralizasaun ne'e, ha'u la simu atu halo otél boboot iha munisípiu sira iha tasi-ibun sira. Ema atu bá hela iha ne'ebá, karu atu mate. Sira sei la hela. Ne'ebé turizmu komunitáriu. Hahán mós, hahán lokál. Buat barak tebetebes ita atu diskute. Ho objetivu ida, hatún importasaun, iha buat balun ne'ebé dehan lalika ona ne'e, halakon tiha importasaun iha ida-ne'e, ida-ne'e, tanba ita bele prodús. Ida-ne'e mak importante tebes. Tanba ida-ne'e mak ha'u kontente ohin mai, mai hamutuk ho sira, diskute. Diskute i ko'alia nafatin ba malu. Diskute nafatin. Ha'u hatene, imi mane sira-ne'e hakarak de'it maka, oh, trrr, ida boboot ne'e, millaun, millaun. Mas feto-oan sira ne'ebá ne'e maka hakarak ida neineik, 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 mas ida ne'e. Mane keta hirus ha'u, feto lalika moe. Mas, tebes duni, ita agora to'o ona fulan Maiu ne'e, ita halo 24 anos ukun an. Tempu loloos kedas ba ita halo reflesaun. Iha saida de'it maka 24 anos ukun an ne'e fó ona mai ita. Imi haree ba ekonomia. Saida mak governu bele ajuda atu hadi'a, atu korrije, ami sei prontu atu halo. Mas saida maka imi atu boot hodi envolve povu rasik, produtór sira. Tanba ita-nia produsaun, ita-nia produtores, agrikultores sira, sira-nia filozofia ida. Ha'u aprende husi kontaktu sira desde 2000, 2001 ne'e. Ha'u prodús, ó la sosa, ha'u lalika prodús. Ha'u prodús, ó sosa, ha'u prodús tan. Ó sosa tan, ha'u prodús tan. Tanba ne'e, temos governu sira ne'ebé servisu karik iha área ida-ne'e, haka'as an ba, i setór privadu, imi buka hasai vizaun ida ba imi-nia partisipasaun iha konstrusaun nasaun ne'e. Tanba, bainhira ita ko'alia kona-ba ekonomia, ita dudu tau kona ita-nia ekonomia, ita bele dehan katak prosesu konstrusaun da nasaun la'o daudaun ona. I ohin mós, governadór banku temi hein to'ok tinan rua tan, buat ne'e bele 4,8% bele sa'e ba 6%, 8% bele sa'e ba 10%. I ne'e ezije ba imi rasik. Ita servisu hamutuk, apoiu malu, apoiu malu, la'ós dehan ida be, lae, apoiu malu, saida mak imi hetan difikuldades, governu tenke hamoos tiha difikuldades ne'e hodi imi la'o ba oin i fiar duni, fiar katak ita hamutuk iha prosesu konstrusaun nasaun ne'e, ita-boot sira mak sei sai mákina ne'ebé dudu ekonomia Timor-Leste. Uluk nanain sente haksolok no onra tebes ba ha'u, depois de simu orientasaun husi Primeiru-Ministru atu organiza sorumutu ida-ne'e, hamutuk ho Señór Governadór Banku Sentrál, no mós ho setór privadu, liuhusi Prezidente CCI-TL, Señór Jorge Serrano, hamutuk ho nia ekipa tomak, nune'e mós ho ekipa tomak husi Banku Sentrál. Mai ita hotu halo benvindu, basa liman ba sira ne'ebé mak mai husi munisípiu. Fórum ida-ne'e hanesan fórum nasionál importante, ida ne'ebé entre governu ho setór privadu. Plataforma ida-ne'e refleta ita-nia kompromisu ne'ebé fahe ba malu atu hametin kolaborasaun i harii konfiansa ho avansu, kresimentu ekonómiku inkluzivu iha ita-nia rai doben, rai Timor-Leste ida-ne'e. Enkontru ida-ne'e hanesan mós pasu konkretu ida atu realiza ita-nia vizaun tempu naruk ne'ebé hakerek ona iha Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu 2011 e 2030, atu transforma Timor-Leste ba nasaun ida ne'ebé rendimentu médiu ou aas, ekonomia diversifikada, reziliente no sustentável. Vizaun ida-ne'e sai importante liután iha tempu ne'ebé mundu enfrenta inserteza globál ho dezafiu estruturál sira ne'ebé Governu Konstitusionál dala sia reafirma ninian kompromisu ba diversifikasaun ekonomia, dezenvolvimentu setór privadu no kriasaun empregu. Ami rekoñese klaru katak kresimentu sustentável labele dependente de'it ba iha setór públiku, setór privadu ne'ebé mak forte, inovativu no kompetitivu maka xave atu dudu produtividade, kria mós servisu no hasai ita-nia integrasaun iha merkadu rejionál no globál. Senhoras e senhores sira hotu, i Exelénsia Primeiru-Ministru, ho membru governu, i hotu-hotu, ho mós distintu deputadu sira. Ita-nia rai, hanesan ohin ita rona ona husi orientasaun Primeiru-Ministru nian, karik la'ós buat barak mak ita halo ona, ita nafatin pasu ba pasu, i no mós relatóriu ne'ebé mai husi Banku Sentrál. Ha'u lista iha ne'e, ita-nia Primeiru-Ministru hato'o ba ita katak Agora, governu halo servisu ida ne'ebé maka konsentra tebetebes desentralizasaun, nune'e mós infraestrutura nasionál, no mós iha baze. Ida mós mak sita iha setór konektividade, nune'e mós ohin sita, hahú ona ita-nia aeroportu internasionál. Iha governadór ninian relatóriu ohin ita rona, ita-nia ekonomia situasaun loos dehan di'ak tebetebes, mas ita kompara ho nasaun sira Pasífiku, nune'e mós iha Ázia, hein la'ós, ita sei tama ba di'ak hela. Entaun, hanesan ministru koordenadór ba asuntu ekonómiku, atu hato'o dehan katak agora tama ona ba etapa foun ida, ne'ebé etapa ne'ebé bazeia iha estabilidade, reziliénsia, no oportunidade ba ema hotu-hotu, liuliu ita-boot sira iha setór privadu. Iha tinan 2025, ita-nia ekonomia hatudu progresu ne'ebé mak klaru. Kresimentu ekonomia atinje 4,4%, 4,6, ohin hanesan. I depois inflasaun kontroladu entre 1,2, no mós reseita fiskál ne'ebé mak ohin hatete 21%. Rezultadu sira-ne'e la'ós akontese de'it, sira ne'ebé mosu husi desizaun ida importante liu polítika, maibé disiplinadu no jestaun fiskais responsavel. Investimentu públiku no privadu mós hatudu sinál forte, investimentu públiku sai 8,1%, hanesan ohin señór governadór hato'o, harii mós infraestrutura estratéjiku, hanesan estrada, enerjia, no konektividade dijitál, investimentu privadu mós aumenta 9,7%, no esportasaun sai 20,1%, hatudu tebes konfiansa ne'ebé dinámiku husi setór privadu nian. Importante liután, ita haree ona ba mudansa estratéjiku. Ita-nia ekonomia la depende de'it ba petróleu, setór agrikultura hatudu kresimentu signifikativu. Negósiu ki'ik no médiu sira buras lalais tebes, maibé ho liu mós negósiu foun mosu ona iha ita-nia rai laran. Agora, ita-nia oportunidade boot no integrasaun ba ASEAN no Organizasaun Komérsiu Mundiál. Governu prepara hela instituisaun sira ne'ebé ho no padraun sira atu asegura katak Timor-Leste bele partisipa ho forsa iha kadeia valór rejionál ou globál. Exelénsia sira, maske mundu enfrenta hela dezafiu hanesan krize enerjia no tensaun jeopolítika, Timor-Leste iha preparasaun di'ak no jestaun prudente husi Fundu Petróleu no mós polítika fiskál forte. Ita bele garante estabilidade enerjia no seguransa ai-han ba ita-nia populasaun. Maibé, futuru ekonomia Timor-Leste nian la'ós depende de'it ba polítika governu nian. Depende tebes ba ita-boot sira hotu ne'ebé mak ohin hamutuk ho ami ne'e, setór privadu sira hotu. Emprezáriu no investidór sira, ha'u konvida ita-boot sira atu partilla imi-nia hanoin kona-ba dezafiu sira, asesu ba finansa, regulasaun, infraestrutura, ka kapitál umanu. Ita-boot sira ninian kontribuisaun maka importante atu forma polítika ne'ebé prátiku iha impaktu reál. Ha'u hakarak fó mós mensajen klaru ida, ne'e liuhusi xefe do governu, hanesan ne'ebé mak ami sempre simu orientasaun katak ekonomia Timor-Leste ninian, sira-ne'e boot, ita-boot sira hotu sai emprezáriu ida iha ita-nia rai fasil. Presiza reziliénsia, kriatividade no vizaun, maibé imi maka motór loloos husi transformasaun nasionál. Agora, tempu atu halo pasu foun. La'ós de'it fa'an produtu iha forma báziku, maibé transforma, inova no industrializa, iha ne'ebé maka mini indústria sai xave ba futuru. Ha'u simu rekomendasaun hanesan ita hotu-hotu rona, katak governu la kleur tan atu harii Banku Dezenvolvimentu Nasionál. Banku ida-ne'e ohin ita rona klaru tebetebes. Ohin señór governadór hato'o katak kréditu totál husi ita-nia rai hamutuk banku ne'e ne'e foin hato'o atinje 720 milhões de dólar. I barak liu mak iha setór privadu mós la'ós, liuliu iha setór ida-nia indivíduu. Kréditu sira ne'ebé mak iha, liuliu iha BNCTL. Maibé ha'u bele foti fó hanoin mós ba ita-boot sira, i oportunidade di'ak tebetebes ho ita-nia Primeiru-Ministru nia ideia ne'ebé mak brillante tebetebes hanoin katak atu harii Banku Dezenvolvimentu, ha'u karik la ko'alia buat dook aas ne'e, maibé ha'u bele fó hanoin ba ita-boot sira. 13 munisípiu ne'ebé mak iha. Karik ida-idak liuhusi koordenadór, señór prezidente CCI-TL, ho ita-boot nia ekipa, munisípiu ida konsentra de'it iha área ida rua. Por ezemplu, mini indústria bele transforma ita-nia produtu lokál. Kafé, nuu, ai-farina, fehuk, ai-fuan hodi produtu sumu. Ohin até avó Nana dehan ha'u de'it mós iha tiha ona ha'u-nia sumu ida juis naran juis avó Nana. Mós. Tanba ida-ne'e, modo tahan sira, orgániku. Sai mós produtu ho valór aas liu. Kafé empakotadu, no mós ho kualidade. Ohin ita rona kafé, ita-nia esportasaun kafé mós foin atinje 30 milhões de dólares por ano. Maibé, señór governadór, atu aumenta de'it katak emprezáriu sira balu iha ne'e, sira mós esporta ona buat balu hanesan rumput laut, nune'e mós vanila, ho tan buat sira seluk. I atinje mais ou menus, hanesan ohin ita-boot hatete, em total 70 e tal milhões de dólares. Agora, transforma sai hamina, por ezemplu, ba sabaun, produtu agríkola prosesadu, hotu-hotu bele kria rendimentu, liután servisu foun no dezenvolvimentu iha komunidade. Ha'u rekomenda de'it kada munisípiu ida konsentra ba ida-idak, liuliu mós ba iha kriasaun, ba barak. Hanesan ministru koordenadór ekonomia, ha'u simu beibeik, por ezemplu, ita dehan informasaun. Ba Mantolu de'it, señór Primeiru-Ministru i distintu deputadu sira hotu-hotu hatene katak ita sei importa hela mai husi Amérika. Mai ayam potong, mai husi Brazíl, mai husi Indonézia, Malázia. Entaun, tanbasá mak ita-boot sira la hanoin buat sira ida-ne'e? Se karik ohin mós Primeiru-Ministru hatudu ona, la'ós promesa ida ne'ebé mak boot tebetebes, mas governu dá atensaun. Katak depois de Banku Dezenvolvimentu harii, ha'u favór ita-boot sira bele hanoin netik ida-ne'e. No valór ida maka ita haree boot tebetebes. Importa de'it sasán sira, sembako sira, masi, mas midar de'it, atinje to'o 60 milhões de dólar. Karik ita-boot sira bele hanoin hamutuk ho MECAI, ho mós setór privadu, liuhusi prezidente, ita hakoko took, hatún, ita hasai produtu ida-ne'e 50% de'it, ita bele aumenta ona ita-nia kresimentu ekonomia, mais ou menus 30 milhões de dólares por ano. Ne'e hanesan motivasaun ida ne'ebé ha'u hato'o ba ita-boot sira. Ida-ne'e la'ós de'it mehi, ida-ne'e mós realidade ne'ebé mak bele hahú husi pasu ki'ik ida. Hahú ho buat ne'ebé ita iha investe iha koñesimentu, foka ba kualidade, valoriza rekursu lokál, no liuliu fiar ba imi-nia an, servisu hamutuk, kria kooperativu, rede, no mós parseria estratéjika, governu no Kámara Komérsiu sei kontinua fó apoiu, maibé inisiativa loos mai husi ita-boot sira. Ba ikusliu, governu, iha ne'e orsida, ita-nia sekuénsia atu halo diálogu ida-ne'e, depois de atan ha'u hato'o tiha ha'u-nia hanoin, mai husi mós prezidente CCI-TL, i ministériu sira setorál, ida-idak agrikultura, komérsiu, indústria, justisa, ko'alia ba rai, ohin señór governadór temi ona mós kolaterál, i depois ho ministru sira seluk tan, telekomunikasoens, hotu-hotu, liuliu petróleu. Atu fahe sira-nia hanoin ba sestaun lokraik, Ministru Obras Públikas, planeamentu nasionál ninian, señór Gastão mós iha ne'e, i ko'alia mós entaun sobre ita-nia adezaun, pós-adezaun ba ASEAN, benefísiu saida, dezafiu saida, ba ita hotu-hotu bele hanoin hamutuk ho ita-boot sira ne'ebé mak kaer osan ka ita hatete katak setór privadu forte, nasaun ne'e sei forte. Agora mak tempu halo ona asaun, agora mak tempu atu transforma dezafiu sai oportunidade, fiar katak indústria ki'ik bele hamosu mudansa boot, ideia ki'ik bele kria negósiu boot. No pasu ki'ik bele lori Timor-Leste ba futuru, ba ida ne'ebé forte, diversifikadu no independente. Industrializasaun hahú iha ita-nia suku sira, husi ideias ne'ebé simples no determinasaun no servisu maka'as. Mai ita hamutuk no konfiansa no vizaun atu harii Timor-Leste ida ne'ebé prósperu no jerasaun ohin ba aban, ba ita hotu-hotu nian jerasaun ba aban-bainrua. Ho respeitu ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, seu Vise-Primeiru-Ministru, hanesan mós Ministru Relações Económicas, Turismo e Ambiente, señór Francisco Kalbuadi Lay, señór Vise-Primeiru-Ministru, señór Enjeñeiru Mariana Xanana Sabino, senhores deputados sira marka prezensa ne'e, senhores membros do governo, señór Governadór Banku Sentrál, eis-membru governu sira-ne'e karik, eis-Primeiru-Ministru doutór Rui Maria de Araújo, maluk emprezáriu sira hotu, husi Prezidente Asembleia Jerál, Prezidente Konsellu Fiskál, estrutura tomak CCI nian, husi nasionál to'o munisípiu, emprezáriu sira tomak marka prezensa ne'e, potensiais sira hotu. Uluk liu, ha'u lori setór privadu tomak iha Timor-Leste, em espesiál setór privadu nasionál nia naran, hakarak hato'o ami-nia agradesimentu boot tebes ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, nia rekoñesimentu, konsiderasaun, atensaun no apoiu mai ami iha tempu barak nia laran, mai to'o ohin loron bele realiza fali diálogu ida-ne'e. Ami-nia agradesimentu mós ba Sua Exelénsia, seu Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór ba Asuntus Ekonómikus, Ministru Turizmu no Ambiente, señór Francisco Kalbuadi Lay, nia apoiu hodi bele realiza enkontru ida-ne'e. Ba Exelentísimu Señór Governadór Banku Sentrál, doutór Helder Lopes, ami-nia apresiasaun boot ba ita-nia inisiativa, motivasaun no esforsu atu loke dalan ba setór privadu nasionál, liu setór finanseiru, hodi nune'e bele lidera kresimentu ekonómiku ne'ebé reziliente no sustentável. Hato'o mós ami-nia parabéns ba relatóriu ne'ebé ohin fó sai, reflete duni ba ita-nia realidade. Maluk sira hotu mak ha'u respeita, molok ha'u tama ba tema diálogu ohin nian, permite ha'u atu halo lai introdusaun, observasaun no apresiasaun balu iha okaziaun di'ak ida-ne'e. CCI-TL, iha tinan tolu nia laran, buka atu konsolida, hodi estabelese kontaktu ho emprezáriu hotu ne'ebé iha atividade negósiu Timor-Leste, timoroan no estranjeiru sira, no mós asosiasaun emprezariál hotu ne'ebé mak iha Timor. Reforsa reprezentasaun CCI nian iha munisípiu sira hotu to'o RAEOA, atu hametin ekonomia lokál, no responde ba desentralizasaun podér lokál ne'ebé governu sentrál prepara hela. Halo hela rejistu ka levantamentu dadus emprezariál hamutuk ho SERVE, ne'ebé sei la'o hela, atu konfirma atividade sira-ne'e no bele hetan loloos kondisaun empreza sira-nian. Ha'u hanoin bainhira ita la hatene situasaun iha kraik empreza sira-nian, ita bazeia de'it ba rejistu komersiál sira mak halo iha SERVE, no mós sertifikadu sira ne'ebé mak Trade Invest fó, ita la iha baze loloos. Tan ne'e mak, ho apoiu Sua Exelénsia Vise PM nian, servisu hamutuk ho SERVE, ami la'o hela, halo konfirmasaun rejistu baze, atu haree empreza eziste duni ka lae. Kategoria empreza boot, médiu, ki'ik, kontribui ba empregu hira, área sira saida de'it, atu nune'e bele dadus loloos, atu ami labele ko'alia ne'e ho de'it retórika, maibé ko'alia bazeia ba dadus. Haree ba frajilidade barak ne'ebé mak setór privadu nasionál maioria hasoru, hanesan ohin mós señór governadór sita tiha ona. Falta de kapasidade jestaun, liuliu jestaun finanseira, ne'ebé sei sai problema boot hodi asesu ba kréditu. Ami halo daudaun ona formasaun kontabilidade ba empreza sira ne'ebé mak presiza, ho apoiu fundus mai husi Señór Vise-Primeiru-Ministru, hanesan Ministru Kora Asuntus Ekonómikus, obrigadu Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru nia apoiu tomak, ami bele realiza ona formasaun kontabilidade bele la'o hela. Ami mós halo advokasia ba membru sira ne'ebé hasoru problema iha sira-nia atividade negósiu. Ida-ne'e sai hanesan ami-nia hahán loroloron, ne'ebé sempre hasoru hodi buka rezolve problema sira ho setór públiku, liuliu autoridade reguladora no autoridade inspetora, fiskalizadora sira. Organiza fórum no konferénsia sira hamutuk ho governu no mós parseiru sira iha rai-laran no rai-liur. Sai membru permanente, ita tama ona ASEAN, CCI mós hola parte iha ASEAN-BAC, iha mós CPLP, CCI hola parte iha CCPLP, iha KACI, ne'ebé World Chamber of Commerce, Organizasaun Kámara Komérsiu Mundiál. Ita-nia governu aprova ona estadu no, deskulpa, ita-nia governu aprova ona no estadu deklara ona atu lidera sai uma-na'in ba ASEAN iha tinan 2029. Nune'e, CCI-TL mós simu responsabilidade hodi lidera no sai uma-na'in ba ASEAN-BAC iha 2029. Preparativu sira komesa halo, no ami konta mós ho governu nia apoiu. Atividade ne'ebé ami halo mós iha munisípiu sira ho forsa mak demoplot ba área agrikultura, liuliu ba hasa'e produsaun hare, foos, ne'ebé Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru hatene. Ami lansa ona foos ho marka Mana Boot, no ami mós hato'o ona relatóriu ida ba Maun Boot Xanana, kona-ba dezafiu no solusaun sira iha setór agrikultura iha tinan kotuk liubá iha aniversáriu CCI-TL nian ba dala 15 ne'ebé realiza iha salaun enkontru CNE. Karik orsida iha pergunta ka dúvida ruma ba asuntu demoplot, ami prontu atu klarifika. Tanba interesante tebes iha relatóriu Banku Sentrál nian, ita haree pájina 8, foku espesiál ba setór privadu, dezenvolvimentu setór privadu, ne'ebé hatete nune'e: Ekonomia Timor-Leste sei kontinua domina husi setór públiku, ne'ebé gastu governu no investimentu sai nu'udar motór prinsipál ba kresimentu ekonómiku. Barreira estruturál sira inklui asesu limitadu ba finansas, infraestrutura ne'ebé seidauk dezenvolve ho di'ak, merkadu doméstiku ki'ik, no restrisaun regulatória sira kontinua halo impedimentu ba dezenvolvimentu setór privadu. Tanba ne'e, setór privadu kontinua ki'ik, kresimentu modestu de'it, no konsentra de'it iha setór balu ne'ebé produtividade ki'ik, ne'ebé limita oportunidade ba diversifikasaun ekonómika, kriasaun empregu ne'ebé abranjente no kresimentu sustentável. Dezafiu sira-ne'e aumenta tan ho baze produtiva ne'ebé restrita, kompetitividade esterna ne'ebé fraku, limita espansaun setór privadu ba atividade sira ne'ebé iha valór aas no produtividade boot liu. Iha ne'e friza buat ida importante loos. Setór agrikultura, maski emprega populasaun barak, hetan produsaun no produtividade ne'ebé estagnadu, enkuantu atividade manufatura no indústria sei kontinua menus. Ami partisipa mós iha konsulta sira hodi fó hanoin ruma ka paresér ruma ba governu ba preparasaun dekretu-lei ka lei ruma ne'ebé iha ligasaun ou relasaun ho atividade ekonómika iha Parlamentu, mós ho governu, i ami apresia tebes ba governu no mós Parlamentu Nasionál ne'ebé sempre rona ikus-ikus ne'e, rona ami atu ami bele partilla ami-nia hanoin ou paresér ruma. Ami-nia foku ida agora ba liu mikro, pekena no média empreza, liuliu joven sira ne'ebé mak foin komesa tama iha negósiu. Fó atensaun maka'as ba feto sira ne'ebé mak halo hela negósiu, no mós motiva no enkoraja sira atu partisipa maka'as di'ak liután. Ba programa no planu de asaun hotu, ami-nia planu estratéjiku CCI nian ba 2022, 2032, ne'ebé orsida ami sei entrega ofisialmente ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, no sei fahe mós ba maluk sira seluk hotu liuhusi plataforma dijitál. Maluk partisipante sira hotu mak ha'u respeita. Maun Boot Xanana hatete beibeik katak Timor-Leste sei iha hela faze prosesu konstrusaun do Estadu no konstrusaun da nasaun. Estadu, ba de'it konstrusaun Estadu, ba de'it órgaun Estadu, Konstituisaun Estadu nian, no nasaun, Estadu, sidadaun ho povu. Ami mós hola parte konstrusaun da nasaun ida-ne'e. Iha konstrusaun da nasaun ida-ne'e, ami setór privadu nasionál sei iha faze de konsolidasaun no adaptasaun. Konsolidasaun ohin ha'u temi ona buat balu, no sei presiza halo nafatin, maibé ba adaptasaun ne'e sai dezafiu boot ida ne'ebé ami hasoru, no sei hasoru nafatin, tuir kondisaun sira no ritmu negósiu rejionál no globál. ko'alia kona-ba produsaun, modernizasaun, no seluk-seluk tan. Ami tenke adapta ho realidade ida-ne'e, ne'ebé ami labele sees. Ida-ne'e ami presiza tebes apoiu husi polítiku sira ka governu. Dala barak, ita, governu ho CCTL, halo fórum ka konferénsia ba negósiu sira iha ita-nia rain, mobiliza rekursu barak, maibé rezultadu ita seidauk haree. Ita hotu hanoin katak atu aproveita eventu sira-ne'e hodi atrai investimentu no parseria sira. Liuhusi B2B, ne'ebé business to business, ou B2G, business to government. Maibé afinál, buat barak ita hetan maka broker to broker and broker to government. Ida-ne'e realidade ida. Iha fatin ida-ne'e duni, ha'u sei lembra tinan kotuk, Maun Boot Xanana halo apelu ba ita hotu-hotu. Katak em kada konferénsia, fórum sira, ita presiza halo avaliasaun, hodi haree meta saida mak ita atinje. Ita hotu baku liman, maibé ita la halo. Ha'u mós sala ba ida-ne'e, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, ha'u mós sala. Ita-nia rai doben ida-ne'e, bainhira iha problema ruma ne'ebé liga ho ekonomia rai-laran, hanesan inflasaun ba presu produtu sira iha rai-laran, ne'ebé mai husi impaktu ekonomia globál, ema hotu halo komentáriu tanba liga ho ema hotu nia moris. Ha'u konkorda ho preokupasaun sira-ne'e. Maibé parte ida, ha'u sente la justu, ha'u sente la justu bainhira buka fó sala de'it ba governu ou setór privadu. Ha'u lori uitoan ita haree fali ba kotuk ita-nia situasaun husi uluk mai to'o agora. Ita uluk iha ne'ebé, ita halo nusá, no agora ita iha ne'ebé, ita halo nusá. Ita hotu labele haluha katak ita hamriik fali husi cinzas, husi hakdesa. Esforsu tomak ne'ebé governu halo, setór privadu halo. I balu sempre hanoin katak setór privadu sei la kompete empreza sira mai husi liur. Setór privadu ida-ne'e, setór privadu ida foin komesa. Husi hakdasak, husi dolar hakdasak hamriik ba la'o. Ita kompete ho empreza multinasionál sira. Empreza estatais sira mai husi país forte sira. Ha'u hanoin ida-ne'e ita presiza realístiku uitoan. Ha'u atu husu depois ohin ne'e, será que governu sira ne'ebé troka malu la halo buat ruma to'o ohin loron? Setór privadu nasionál sira ou balu mós seidauk halo buat ruma ba dezenvolvimentu ita-nia rai no kontribui ba empregu? Dala barak ami sente hanesan dezakreditadu, no buka fali ita atu fó valór liu ba ema sira mai husi liur. Ha'u respeita tebes maluk sira mai husi liur. Ita presiza FDI sira. Kámara Komérsiu, ami-nia membru onoráriu barak husi liur. Maibé dala barak, ita tanba la koñese ema husi liur, ema hotu mai Timor, ita-nia emprezáriu boot. Enkuantu haree ba ami sira-ne'e, sé mak Jorge, sé mak Lourenço, sé mak Nilton, sé mak ida-ne'e, sé mak ida-ne'e, labarik sira horisehik, horisehik sei sa'e hela bisikleta, horisehik la'o ahi ohin sai emprezáriu boot. Ha'u hanoin ita falta de konfiansa ba malu. Ita-nia realidade moris mak ne'e, ita presiza haree ida-ne'e. Deskulpa maun boot, ha'u la ko'alia ne'e ba ita-boot. Ha'u ko'alia ida-ne'e ba ami sira-ne'e maun. Prova ida hatudu ba ita, iha vizita Sua Santidade Papa Francisco nian, buat balu ne'ebé Estadu seidauk bele halo, setór privadu mak ajuda hodi taka. Ita labele nega. Aero-Dili. Klínika DMC. Ho GMN rasik. No mós sira seluk ne'ebé ita la rejista. Maibé kontribui. Iha ne'e ita hatudu katak setór privadu nasionál prontu hamriik ho Estadu iha situasaun sira ne'ebé mak Estadu presiza. Seidauk kontribui buat barak. Maibé komesa mosu i vizibilidade ita haree ona i komesa partisipa. Tan ne'e mak ita Timor ne'e dala barak ita la'o, ita buka hateke de'it ba leten. Haree de'it, buka makarat fulan ho fitun, maibé ita nunka hateke ba kraik. Se bainhira ita hateke ba kraik, ita hatene uitoan saida mak ita halo ona, ita iha ne'ebé ona. Ha'u hanoin ita hotu hatene no akompaña dezenvolvimentu ne'ebé agora la'o maka'as iha ita-nia rain, liuliu iha infraestrutura, sira ne'ebé ita haree kuaze munisípiu hotu, ohin maun boot, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru hato'o tiha ona, relatóriu Governu Banku Sentrál hato'o tiha ona. Esforsu boot governu halo atu bele estimula ekonomia, no fasilita mobilidade ema no merkadoria iha territóriu laran tomak. Parabéns, maun boot, parabéns, nonu governu. Maibé, ha'u husik hela mensajen ne'e ba ita hotu. Se infraestrutura no fasilidade sira-ne'e mak setór públiku, privadu la buka atu fó solusaun ba problema sira-ne'ebé sei sai barreira ba investimentu privadu no negósiu, mak investimentu sira ne'ebé agora nonu governu ho lideransa maun boot Xanana nian servisu maka'as la hatene kole ne'e, sei sai fali kustu ba Estadu iha tinan hira tuirmai, tanba la iha retornu atu sustenta. Tema ba diálogu ohin mak Timor-Leste dalan ba setór privadu lidera kresimentu ekonómiku. Tema ne'ebé dezafiante. La'ós setór privadu partisipa kresimentu ekonómiku, maibé lidera kresimentu ekonómiku. Mezmu dezafiante, maibé ami sente onradu ba konfiansa ida-ne'e. No momentu ona ka tempu ona atu ita fiar malu, hodi haree ita-nia forsa rasik. Iha tema ida-ne'e nia laran, iha tópiku ne'ebé fó mai ha'u mak perspetiva setór privadu ba reforma ekonómiku. Haree ba realidade negósiu nasionál, dezafius prinsipais setór privadu, oportunidade investimentu no rekomendasaun ba reforma ekonómika. Sua Exelénsia, Señór Primeiru-Ministru, Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, señores Vise-Primeiru-Ministrus, membru governu sira, señór deputadu, señór Governadór Banku Sentrál, partisipante hotu mak ha'u respeita. Ko'alia kona-ba perspetiva setór privadu ba reforma ekonómiku, ami fiar katak ita hotu hatene saida loos mak akontese iha ita-nia rain. No saida mak ita hotu, liuliu parte governu no parte setór privadu presiza halo. Ami hatene katak ida-ne'e, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão hatene di'ak situasaun ne'e. Preokupa tebes, tanba ne'e mak ohin ita hotu hasoru malu iha fatin ida-ne'e. Ami tinan rua, tinan tolu nia laran, buka atu haree no identifika loloos situasaun ida-ne'e ho seriedade. Ko'alia ho maluk emprezáriu sira, la'ós iha nivel nasionál, maibé to'o iha nivel munisipál sira, liuhosi enkontru no vizita sira ne'ebé halo hodi haree no hatene. Hosi enkontru no vizita sira-ne'e, ami identifika dezafiu no frajilidade sira hosi parte ami-nian setór privadu, ne'ebé CCI-TL reprezenta, no mós hosi parte governu nian. Ami prepara ona dokumentu ida ne'ebé entrega ona ba Sua Exelénsia, Señór Vise-Primeiru-Ministru, Señór Francisco Kalbuadi Lay, ne'ebé bele asina ohin iha fatin ida-ne'e, ami husu mós atu konsulta ho maun boot, ne'ebé karik permite ohin ita bele asina hamutuk ida-ne'e. Fahe ba setór lubuk ida ba ita haree. Tanba ami sente dokumentu ida-ne'e la'ós la fiar ita-nia parseria durante ida-ne'e. Maibé ami haree katak ho dokumentu ida-ne'e bele orienta ita-nia parseria bele la'o másimu no efikásia. Ami haree no rona beibeik apelu sira maun boot nian mai ami, liuhusi diskursu no entrevista sira. Mai ami hanesan orientasaun atu servisu, atu halo responsabilidade no dedikasaun. Ami la hein despaxu ruma eskritu husi maun boot. Maibé iha liña ministeriál balu la entende ka lakohi hatene buat ne'ebé mak maun boot orienta, mezmu ho despaxu Señór Primeiru-Ministru nian rasik. Deskulpa, ha'u tenke ko'alia uitoan sasán sira-ne'e atu ita bele korrije. Buat hotu iha dokumentu ne'ebé mak ha'u temi, maibé ha'u bele rezumu buat balu ko'alia kona-ba realidade negósiu nasionál. Ohin ita haree Señór Governadór Banku Sentrál nia relatóriu, ita mós rona beibeik, ema dehan katak Timor-Leste merkadu ki'ik. Maibé ita haree komersiante estranjeiru sira tama barak no loke loja ho armazén boboot iha Dili laran, no espande to'o ona munisípiu sira. Défisit komersiál ne'ebé to'o boot tebes, ohin relatóriu ita haree. Produsaun ita-nia rai laran ki'ik tebes. Produtu importadu sira mai husi liur domina merkadu no negósiu nasionál. Dala ida tan, relatóriu Banku Sentrál konfirma sasán sira-ne'e. Parte seluk, empreza multinasionál ou estatál estranjeira sira mós domina konstrusaun infraestrutura estratéjiku sira. Ho kontratu públiku sira-ne'e, sein iha konsiderasaun ba iha konteúdu lokál. Ita-nia Orsamentu Jerál do Estadu tinan-tinan aprova iha Parlamentu, tama bosok ita-nia bolsu, sai kedas ba liur, husi milhões to'o sentavus. I ohin, relatóriu ne'e mós konfirma. 960 milhões ba de'it produtu, cento e tal milhões ba saláriu sira. Dezafius prinsipais ba setór privadu, tuir ami-nia haree, rua de'it. Ita seidauk fiar malu, no ita seidauk rona malu. Ita fiar liu ema sira seluk duké ita timoroan ho timoroan. Maun boot hatene situasaun ne'e di'ak, Timor sai vítima buat barak. Se ita ko'alia beibeik setór privadu nasionál, ha'u hanoin to'o ohin loron ita seidauk iha kazu boot ida, setór privadu nasionál fó prejuízu ba Estadu ho orsamentu boboot. Empreza estranjeira barak halai husi Timor ho milhões e milhões, até balu prosesu iha tribunál. Entaun ne'e realidade. Katak meiu setór privadu ida, ita hotu hatete katak nune'e, maibé seidauk fó prejuízu boot ba Estadu. Husi ami-nia parte, ami ne'ebé hanaran setór privadu, ka balu mós hanaran setór privadu, mós kontribui ba ida-ne'e. Ami mós iha broker, señór Primeiru-Ministru. Ita-boot hatene. Ha'u dehan ba maluk sira, ha'u prefere hein kios ida ha'u-nian duké hein loja boot ida ema seluk nian. Ida-ne'e ha'u sempre aviza ba maluk emprezáriu, muda tiha mentalidade ida-ne'e. Ida-ne'e ha'u apresia liu ita-nia inan-ferik, aman-katuas sira merkadu ne'ebá, fa'an sasán mezmu ki'ikoan, mas fa'an sira-nian. Tanba ne'e mak señór Primeiru-Ministru, ha'u preokupa tebes. Bainhira ita ko'alia ekonomia nasionál, ko'alia setór privadu nasionál, se ami mós sei kontribui hela hanesan broker, ho tan apoiu polítiku sira balu nian, ita atu konta loos ekonomia nasionál ho sé? Ne'e señór Primeiru-Ministru, ha'u ko'alia atu korrije ha'u-nia an, deskulpa. Ida-ne'e mak ha'u hanoin katak diálogu ida-ne'e sei ko'alia katak setór privadu atu lidera kresimentu ekonómiku, hanesan ohin maun boot hatete halo reflesaun. Presiza halo reflesaun duni a sériu. Para husi parte ami-nian mós tenke hatene, ami kontribui mós buat balu la di'ak ba ekonomia rai-laran. Ita ko'alia mós dezafiu, dezafiu klásiku ne'ebé ita hatene, lejizlasaun sira ne'ebé ita komesa ajusta ka hadi'a daudaun, burokrasia ne'ebé presiza diminui duni, no ida ne'ebé importante liu mak finansiamentu no nia rekizitu sira. Ko'alia kona-ba oportunidade investimentu, investimentu setór primáriu, agrikultura, pekuária no peska, ne'ebé sei oportunidade boot tebes hodi bele luru setór sekundáriu, indústria no setór tersiáriu, komérsiu, ho ita-nia produtu rasik, hodi garante seguransa alimentár no sustentabilidade ekonómika. Investimentu iha setór sekundáriu, iha indústria de alimentus e bebidas, ai-han no hemu sira, ba nesesidade rai-laran, hodi diminui importasaun, no mós bele haree ba esportasaun, liuliu produtu orgániku ne'ebé iha vantajen boot ba ita. Investimentu setór turizmu, sira ne'ebé ho karakterístika ita-nian rasik, bazeia ba kultura no istória ita-nian iha rejiaun ida-ne'e. Investimentu sira ne'ebé konsidera estratéjiku hanesan PPP, governu setór privadu nasionál sira, bele área transporte aéreu, transporte marítima, transporte terrestre, jestaun ba aeroportu, portu, konstrusaun, abitasaun ou imobiliária, fasilidade de saúde, petróleu, minerais, enerjia renovavel, no seluk-seluk tan. Bele mós, iha desizaun ruma polítika governu nian, setór privadu bele investe mesak. Rekomendasaun ba reforma ekonómika, ami identifika ona pontu fraku ou frajilidade sira. Ami setór privadu rekoñese ami-nia parte, no ami mós haree hetan parte husi governu ka instituisaun ou órgaun Estadu sira-nian. Hanesan mós governu hatene ami-nian. Tanba ne'e, ami hanoin ita presiza onestu hodi bele lori ita hotu sai husi situasaun ida-ne'e. Ohin husu atu ko'alia kona-ba reforma ekonómika, ho respeitu ba señór Vise-Primeiru-Ministru, hanesan Ministru Koordenasaun Ekonómiku, señór Banku Sentrál. Ha'u hanoin ita presiza deklara ita-nia reforma ekonómika ida. I ha'u propoin ita reforma ekonómika seis, ba inovasaun, produtividade, reziliente no sustentável. Tanba saida mak dehan ekonómika seis? Atu ko'a hotu burokrasia sira. Lei no dekretu-lei sira ne'ebé la ajuda investimentu no negósiu. Lae ba broker sira, hametin nia komunikasaun, hametin nia konfiansa, hametin nia parseria atu setór privadu bele duni lidera kresimentu ekonómiku iha ita-nia rain. Ikusliu, ha'u lori maluk emprezáriu hotu nia lian atu hato'o ami-nia apresiasaun aas ba nonu governu konstitusionál ne'ebé lidera husi Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, ba esforsu tomak hodi hadi'a ita-nia ekonomia. Onestamente, ami hakarak hato'o Maun Boot katak ami la mai atu diálogu ho Maun Boot. Tanba ami hatene katak Maun Boot hatene no sente preokupasaun hotu ne'ebé setór privadu nasionál hasoru. Ami hotu nia prezensa ne'e atu fó tan informasaun ruma karik Maun Boot seidauk hatene, no iha membru governu sira hotu nia prezensa iha ne'e ita bele ko'alia di'ak liu. Ami hotu iha ne'e presiza Maun Boot nia apoiu, rona no simu orientasaun ruma husi Maun Boot atu bele lori setór privadu nasionál ba oin forte liu hodi bele lidera duni ekonomia ida iha ita-nia rain. Señór Primeiru-Ministru no maluk sira hotu, Ami-nia espetativa boot liu mak atu setór privadu nasionál labele hela nafatin hanesan parte ida husi problema ba nasaun, maibé atu sai parte ida husi solusaun ba problema ekonómiku ne'ebé ita-nia rain hasoru hela. I ohin, señór Primeiru-Ministru, maun boot halo afirmasaun ida: frajilidade la'ós permanente. I ami mós espera katak labele permanese. I tenke sai husi situasaun ida-ne'e. Obrigadu barak ba maluk sira hotu nia atensaun. No husu deskulpa karik iha ha'u-nia intervensaun liafuan ruma sala ka la monu ba ita-boot sira-nia laran. Tanba ne'e diálogu ida, ita presiza ko'alia ba malu fuan ba fuan. I ha'u mós konkorda ho Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru, bainhira ha'u hasoru, husu atu diálogu, Señór Primeiru-Ministru orientasaun, diálogu entre timoroan de'it. Haree de'it nia uma laran, oin mak haree buat sira husi liur. Aproveita okaziaun ida-ne'e, maun boot, atu entrega ami-nia planu estratéjiku ba ita-boot, 2022-2032. La'ós planu ida perfeitu, halo bazeia ba ami-nia esperiénsia rasik, enkontru sira, haree ba situasaun jerál setór privadu nian. Ho ami-nia matenek balu iha Kámara Komérsiu, ami-nia vise-prezidente ida ba asuntus dezenvolvimentu ekonómiku, planu estratéjiku, doutór ida, ami husu nia kompila ami-nia planu estratéjiku ne'e. Programa balu ami la'o tiha ona, mas aproveita okaziaun ne'e mak hakarak entrega ba ita-boot. Para maun boot bele iha mós hanoin katak setór privadu mós iha objetivu ruma, iha target ruma. I la sees husi planu estratéjiku governu nian no programa nonu governu konstitusionál, maun boot.